Коронавирусай үедэ арад зон гэртээ һуугаад, элдэб аргаар һонирхолтой хэмжээ ябуулгануудые эмхидхэхэеэ оролдоно. Жэшээлхэдэ, Агууехэ Илалтын ой угтуулан, Буряадта утаһанууд соо тусхай ябуулганууд соносхогдоно. Тодорхойлбол, Арадай уран бэлигэй уласай түб «Илалтын шүлэгүүд» гэһэн челлендж Instagram соо ябуулжа эхилээ. Михаил һэн гүш, Мухтар һэн гүш, Микола һэн гүш, Мүнхэ һэн гүш, хэншье һаа, Иван гээ, хэтын хэтэдээ алдаршааш. Арадай уран бэлигэй уласай түбэй мэргэжэлтэд ород, буряад хэлэн дээрэ хоёр шүлэг уншажа, видеогоо буулгаад, Instagram-да табиһан байна. Тиигэжэ Дамба Жалсараевай «Эндэ нүхэр Иван хэбтэнэ», мүн Евгений Евтушенкын «Армия» гэһэн шүлэгүүд олоной анхарал татанхай. Энэмнай уран һайханай урилдаан бэшэ, гүнзэгы удхатай, олониитын акци болоно гээшэ. Агууехэ дайн тухай, Агууехэ Илалта тухай, дайнай ветеранууд, эрэлхэг зоригтой геройнууд тухай шүлэгүүд бүхы хүн зоной сэдьхэл зүрхэ хүдэлгэхэ ёһотой гэжэ һананабди. Энэ акцидамнай, челлендждэмнай хабаадаха һанаһан зон шүлэгүүдые уншаад, видео дээрэ хаажа, манда эльгээнэ. Тиигээд Instagram соо өөрынгөө хуудаһан дээрэ «Стихи Победы 75» гэһэн хэштег доро табина гээшэ. Мүнөө 70 гаран хүн энэ челленджтэ оролсоод байна. Буряад Уласай аймагуудай зонһоо гадуур Россиин ондоошье регионуудай ажаһуугшад эдэбхитэйгээр хабаадалсана. Гүнсэма Тудупова, «Буряад ороной һонинууд».